ke oi pensi press ang nu nil tum van nang kok lo ning oi lo atema ilitum karbiatum ang bom lason akaheno pornographic video kasapur a video silampo amit hang si silampo amit hang si cepeklang po labuson si geklem self respect amit hang ta aman kecipiji athai abedet lu ason takha non ngilitum APHLC pen ke condemn lo non social media pen ke theklong lo la ke bidasing ingleng ilitum dipu IMLA lo alangli MLA ta batai phi lo ka hai la pen CM ta batai pholo ke claim alangli si pornographic video mane lam junolo pornographic ko English lo kata lam junolo akahe no akam ke claim arlo supen ke claim masih kape klang popusi ke cepe klang hai ma lason akam terak meme tuning ta 2024 aning kanta batai hini karbiar lo sopia tu biya kaji kabia tang atum apenan tadu lapen ke kece aspinso atum pen akahe no akam ke claim si ke cepe klang claim joy takali ke cepe klang tu apa kadu veta ke theklong ke ba karjulong ke BJP amunia tatum pusipula tum hai hoi sila BJP atum power ke wang api pen la sonan ke plan pik lo tuning ta police atum arrest redet lo la pen action and edet lo bisar sedet lo pining ta jong si la pu pedokok pulo tante la ke BJP atum ke chok chelo pusi itu BJP sarkar si ke chok che pusi puna kokko alang litum thang da mata te la ke chok pusi mata de amasi alang litum arrest re la pen bisar se hatek ta pengbe ke bengji gali chuning ta job ta ningje dunri pusi kapa phere tu chuning ta la puson si claim aku nonta ajaha katum hala video kapeklang ba kaningje do na porta ako FIR si pichu pusi pu therak me alam no ko pusi FIR ka chopi dun tu ta ka hai tulang ma lage mathakrang nang ni lage ilitum karbi wa akhe alam dola karbi tum la son lo ma pusi bang mathapu la nilitum ma tha tingke kopia posi non la son ang plang bare ar lupen bidi kang limpen kopi ni atu itong karbi atum pan shudra ka pa je plangi apan si ke claim punang na akur kang day ka pa je plangi wa pan si ke claim punang ke claim ason athema lai hui ke claim ke akur kang tu ya tum ke lage claim trailer son ke akur kang day tum si claim lapen ke claim tum an ga akur kang day ta ceplang lap po lage la sinil itu APHLC pen ke pulau la ke moral tarpicut pulau ipu la si laso atum apan lason atum apan ke lo ason do ulan la ke doan a lo ateng pen la pen bharatiya nyay sanhita pu 2023 aningkan kaselam section Throk kepra nerkep lapen throk kepra sirkep ateng pen bidasing ingleng lapen haladak ke claim dun atum pan an ba akaprek le du puzita alang litum pan arrest tri alang tum pan jail thap nangi lapen ke bisar nangi lapen andeng pi throk kepra nerkep pen throk kepra nerkep ateng ke ningkan pho jail donangji
la pen trokebre sirke pateng ke ningkan ke jail do nangi son claim klite ilitum karbiatum la puson heloma pusi bang pirke do ma thapo puson a ot kave sai sema pusi ilitum han ma thapo la potsi la ke ning oyalam bang phan pe phubat na pule itum ning kama thagali ning oyalam a hok lo athema karbiatum se claim lo anya non dagli tum tot from tum da karbiatum sai se na pot karbiatum anong kidju karbiatum phan anong kidju si cheplang tang la sinilitum governor ake hai la pen chief minister ake hai la pen ke Assam Legislative Assembly a speaker ake hai aphan chuning rilo bidasing ingleng aphan Assam Legislative Assembly pen expel serak nangi MLA akam pen expel serak nangi pupete itu menong gi juno lo lasi nang litum phan la swalam hanang kok lo pen rat atum phan ta pachini nang kok ni tum APHLC pen Arang lifan MLA yang hoi kan pasun yang jipulo, lokan alang lifan arrest yang jipulo. Yung si arrest rilo kan MLA yang hoi kan pasun si kute, nang kan APHLC kan aku kupini kedeng, kerja saya kedeng kerja doi kan. ni ligamat hai governor ta respectable amuni chief minister ta respectable amuni speaker ta respectable amuni alang litum phan ni litum ka chuning region lam ta ve alang litum theklok pen lage atumi pen si expel at nang po lage athe ame thang se claim mati ilitum le claim tu putar ke toidun bang jok ta toidun te bang bita sing leng am ning ke hang na se claim dem care se claim lo governor phanda pheri re speaker phanda pheri re chief minister phanda pheri re di wan ka sa ur mani se ako assembly ludun thule po ko pu lohala assembly MLA tum ta alang li pen kang ni rap chom po rap me me speaker ta go si ke lang lor po governor ta go si ke lang lor po chief minister ta go si ke lang lor po therak re dia jima alang litum ta alang litum therak ji la si nilitum ke kamatha nilitum ako pine kam kle demonstration ilang henten puke nang nel akam avelu pusini tumata lage governor la pen chief minister pen speaker ke hai tum alang lipan expel vek pula Duty lo. duty lo alang itu